Лаҵарамза 26 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Фридрих Шиллер испектакль «Мариа Стиуарт» апремиера. Дарбанзаалак арежиссиор имоуп ихатә папка хәыҷы иахьҭоу апиесақәа рацәаӡаны. Абри апиеса санқәыԥшыз инаркны, аҵара анысҵоз инаркны агәыблыра сыдын, абри апиеса агәыблыра. Нас иахьа избеит, иахьатәи ҳаамҭаҿ ҳанааи, иҟоуп актрисацәа, ароль зуҭаша. Иҟалаӡом атеатр аҿы џьара пиесак ықәыргылан, актиор думамзар ихәмаруа. Ара исымоуп ансамбль бзиаӡа, Аԥсуа театр иреиӷьу актиорцәа, сыгәра жәга сара исымбаӡацт. Нҳәа ахыҵоума, џьароума, Аԥсуа театр актиорцәа убыс доуҳак рылоуп, даҽакы иалоумҩашьо, насгьы аҟазара дуӡӡа. Убри аҟынтә исықәҿио саауеит ара аус ахьызуа. Аиаша иацәхьамҵуаз, уи азы иҷыдоу амч аазырԥшуаз, аха зыԥсҭазаара шьаарҵәырала иҿахҵәаз аҳәынҭқарԥҳәыс Мариа Стиуарт лыԥсҭазаара аҭоурых еиҭазҳәо аспектакль Фридрих Шиллер ипиесаҿы 30 хаҿсахьа иназынаԥшуа иалагалоуп. Аха Аԥсуа драматә театр арежиссиор Мадина Аргәын лықәыргыламҭаҿы арҭ ахаҿсахьақәа зегьы рызшоуп фҩык Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Аспектакль аҿы ҩба-ҩба роль назыгӡо актиорцәа реиԥш иалагалоуп хрольк назыгӡо иара убас ԥшьхаҿсахьак аазырԥшуагьы. Уара, адунеи зегьы рлымҳа ҭушьааит, шаҟа ӷьалԥал ҟауҵахьоузеи, шаҟа убарбархьоузеи, аа? Иахьа сҿы акылхыдақәеитхон, сылԥырхагамхазҭгьы абри сара! Абри уара уԥырхагану? Сылԥырхагахеит абна лара лгәы иҭаз аҿы. Гәрагагьыс аҳәынҭқарԥҳәыс далхны дылыман Мортимер. Убасҟак дхыхны лыгәра еилыргеит, дақәшаҳаҭхарц Стиуарт лышьра, аха имуит умҳәозар иаб иашьа. Ус акәӡами, мшәан? Ари арежиссиор аԥхьа инсыдылкыла азныказ сацәшәеит, аиашазы, нас, хԥа-ԥшьба роль анагӡара, иара хԥа-ԥшьба роль акәым, рольк амацара имариаӡам анагӡара. Ну, нас, излаҳалшаз ала, Мадина Аргәын арежиссиоргьы, ҳазегьы, нас, актиорцәагьы ҳаицхырааны, излаҳалшоз ала, ижәбаз ажәлар ахә иаҳа иршьап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара, нас, исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит. Ажәакала, уаҳа сыздыруам ишәасҳәо. Ҩыџьа аҳәса ҳәынҭқарцәа ирымаз амчра рхы иархәаны идырҿиаз аусқәеи урҭ ирхылҿиаауаз арыцҳарақәеи еиҭазҳәоз аспектакль аҿы актиорцәа рыхәмарра уагәыланахалон, ацхыраара рызҭоз адекорациақәеи имҩақәызҵоз амузыкеи зегьы еинааланы ахәаԥшҩы аҭоурыхтә аамҭа ихахьы иааигаратәы еиҿкаан. Франциа лара инаӡаӡа аҭынчра рыбжьаӡит. Агерцог Анжуйски лнапы илкырцгьы лыӡбеит. Испаниатәи аҳәынҭқар абџьар шьҭыхны дсыдгылар? Уажәлари лареи ахьынӡеиҿкаақәо, адунеи зегь бџьар еиқәныхла иаақәгыларгьы, дшәо дыҟам лара. Нас, угәы иҭоу хлымӡаах длырбарцоума Британиа? Шәхаҵкы, миледи, араҟа урҭ реиԥш ахлымӡаахқәа акыр иашьцылахьеит. Аҳәынҭқар хылԥа зхаша ишиуаз, Венециантәи аҳәса рацәаҩны рхы-қды иқәҵаны иахьхылҵоз, дрыламзи лангьы иара убра? Бымшәан, аҳаҳаи! 12-ҩык арԥарцәа сара исыдгылоуп. Бџьар еиқәныхла ҳҽааигәыжәны, мчыла абахҭа быҭганы ԥшаҳкуа ала ҳанҭагыланы ҳаԥоит иахьа. Лестер ироль наигӡеит Аԥсуа театр актиор Алхас Ферзба. Иара ақәыргылара даналага, арольқәа аҭҵаара уаҩҵас ҳалагеит, иаҳа иаҳзыманшәалахеит, нас амузыкагьы аиҿартәышьа шыҟоугьы уигьы шәаҳаит, иуцманшәалахоит ахәмарраҿгьы, асветоума, зегьы убыс Мадина Аргәын убыс ибзианы еиҿылкаауеит абри уроль. Уара ухатәны уаҩныҵҟантәи иааиуа еиԥш убыс иҟауҵоит. Иузыманшәалахоит ахәмарра. Бзиа иунарбоит аҭҵаара уаналагалак, аҵара уаналагалак. Акызаҵәык аамҭа маҷны иҳаман, аха ҳабзиахеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡаны ажәлар имҩахыҵызгьы, ҳрежиссиор Мадина Аргәын. Мариа Стиуарти Елизаветеи аамҭаказтәи ррольқәа нарыгӡеит Иреи Елеонореи Коӷониа, Кристина Цымцба, Хьыбла Мықәба. Аспектакль аԥсшәахь еиҭаигеит Иасон Ҷоҷуа. Ари аспектакль аҿы ҩ-рольк ргьама збеит. Акы Мариа, абыржәы зцәамаҭәа зҭеиҭԥш сымоу, егьи Елизавета. Еиҳарак исыхәмаруаз Елизавета лроль акәын. Актиор ирҭо дақәшаҳаҭхоит. Дақәшаҳаҭхароуп зынӡа, игәы иахьызшьуа акы аҟамҵар. Ушьҭа ианиахәаԥшуа ирҳәалароуп. Уара ухы уахцәажәо маншәалаӡам. Еиҳарак ибзымариаз иара ахәмарра? Еиҳарак иҟан исзымариаз, избанзар абри Иасон Ҷоҷуа иеиҭагамҭа, убри сызкьыԥхь ҳәа арежиссиор дсыҳәахьан уи 3-ҟа шықәса раԥхьа. Амни агьама скит иара ԥсышәала ишыҟаиҵаз. Нас уи аамҭа ԥыҭк анца, абас илыӡбеит лара, ԥшьҩык Мариацәа, ԥшьҩык Елизаветацәа. Иалҵыз ибзиазаргьы ҟалап, усоума? Актиорцәа рцәамаҭәа аус адылулеит Диана Допуа. Иара убас аспектакль амузыка аус адиулеит Тимур Агрба. Сҭазырхарц сгәы иҭаз, ацәамахреи ашьацреи сышьҭых срыман, сҭархиозан ашьа зурц сзеиԥшым. Саҭоумҵан ҳәа Анцәа сиҳәон, аха иланасыжьуамызт са схаҭа. Игәнаҳа абзиабара Анцәа иахь акәӡам иахьсымаз. Ус бзиа избоз ауаҩы иакәын, аха иара ашьырҭахь сишьҭуеит, мап сицәкны. Ҩ-сааҭк иназынаԥшуа имҩаԥысуаз актиорцәа рыхәмарра иаршанхаз ахәаԥшцәа напеинҟьарыла ирыдыркылеит урҭ рзы ихәмаруаз актиорцәа рааԥсара. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Фаина Кәтуаԥҳа, Владимир Какуза, Абаза канал азы.